Azul fell-akent, azul fell-awen, azul taddart-nneɣ. Dagi d Karim Ɛekkuc, ass-agi d ass n 8 di meɣres. Aql-iyi di l'aéroport n Montréal, akka ciṭuḥ ad ṭṭfeɣ l'avion, wakken ad ruḥeɣ ar tmurt. Ad leḥqeɣ azekka ɣef 7:30. Di tmurt ad d-heggiɣ aṭas isaragen ɣef wungal-agi ajdid i d-ssufɣeɣ, umi semmaɣ La religion de ma mère. Ad ruḥeɣ ar Tizi Wezzu, Bgayet, Buzgan, Buǧima, Aweqqas, d imeḍqan nniḍen. Ilit di ttiɛad. Tanemmirt-nwen.